Inggih, baosang ring kawéntené Reti Sentana, mapitakén ring guru rékanipun. Inggih, Bapa. Yan amunika kawéntenané, indayang cingak kanan titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring Bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawéntenan Bapané. Rasa mider nglampah lakun titiang ngetut uri kahanan Bapané, Bapa. Jeg, tan pajemuga riki dados panggihin titiang kahanan kawéntenan Bapané. Menawi ta risasampun sida titiang kacunduk, indayang pratiaksayang Cingak kawéntenan titiang. Wantah ring genah kacunduk titiang wénten pianak, wénten cucu, wantah nyantos sapangrauh bapané, Bapa. Nah, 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 cening, cening, pianak, cucu, preti sentanan bapané ané suba sida ketemu, yata kacunduk jani ada di samping bapané, cening. Réhning ni pajalan mautama cening. Ada marupa sarana sing jadah lén pamerasané ni apang sida nerima pianak cucu preti sentana makejang. Wiréh ni marupa yadnya, yadiastun yén bedik. Nah, satmaka, pang ada pinaka catun bapa, pang majalan masih upacara yadnya. Sakéwala pangidihan bapané, apang madasar ban sredaning manah, lascarya, kaheningan, susilaning budi anggon pangajap di pakenehan cening pada makejang. pajalan bapa. Tujon pajalan bapa. Wah, nangun yasa gati. Ngayasang ukudan ring pada wajah kujang. Inggih ring kawéntenan. Adi asapunika wénten.